atu hili kandidatu ba Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, bankada governu ho opozisaun iha Parlamentu tenke ko'alia ba malu, nune'e hetan konsensus hodi asegura Estadu ba prevensaun korrupsaun. Ha'u hanoin ida-ne'e ita entrega ona ba Parlamentu, entaun iha Parlamentu laran mak sira ko'alia ba malu. Ha'u hanoin se sira buka solusaun ikus liu mak sira husu ba governu, tenke ofisialmente sira husu ba governu, mas em princípio, ha'u hanoin Parlamentu iha métodu rasik, iha ninia dalan rasik, sira bele halo komunika ba malu, halo diskusaun ba malu, ida ne'ebé maka ba Estadu, ha'u hanoin partidu governu ne'ebé maka agora daudaun governa, no mós partidu opozisaun sira hotu iha sentidu Estadu ne'e boot, ne'ebé ha'u fiar katak sira sei rezolve. Signifika governu mantein lista rua ne'e? Sin, governu nian ba ne'ebá ona, agora fó opsaun para tenke iha diskusaun, ne'e? Ha'u hanoin rua para bele halo, bele fó dalan diskusaun, bele fó dalan para sira bele iha konsensus ba saida tanba instituisaun Estadu sira-ne'e, ne'e atu halo servisu, atu halo knaar, haknaar an-ninia servisu, ninia funsaun ne'e tuir lei ne'ebé maka vigór i tuir estatutu ne'ebé.